Televidente, bon dia. Nos ta sigui nos recoridos conversa un rato cu señora Carolina Meriwether Raven, cu ta presidente di Aruba Food and Beverage Association, pa loke ta trata henter e asunto aki cu ta pasando den desaroyo di nos area di sector horeca, hotel, caminda cu tin problema cu sistema di riool, azeta, ta bisa cu e restaurantnan, hotelnan ta tirando azeta esaki, esaki ta daña e sistema. Pero awe nos ke papia un tiki ku e orashon aki pasá pasobra nan hay un karta tambe na desèmber último. Señor Ramos, bon dia, danki pa risibí nos. Konta nos di boso punto di bista komo asosiashon di restaurantnan aki na Aruba. Bon dia, danki pa e entrevista. Si, mi ta kere ku e no ta un sekreto na Aruba ku nos tin un problema grandi, espesialmente den e área di Palm Beach na unda ku awa ta bin ariba for di e riolering. E ta kousa un backup grandi i ta. Cual ta causa un holó insoportabel. Particularmente nos miembronan ta afecta pa esaki. Nos tin miembronan cu tin restaurant pafó ariba beach, pafó ariba nan terras, cu practicamente no por sirbi guest mas. Ariba dianan cu tin backup e holó ta insoportabel, ta bin musca, sangura, dus e ta e ta un safety concern y esaki ta algo cu pa nos e ora Ya, e ta algo ku ta di urgensia. Kiko boso ta evaluá? Boso hay un karta na desèmber último. Kiko eksaktamente boso ta sinti ta pasando? Nos tin basta tempu kaba ku e problema aki. E no ta un problema nobo. Lokual si nos ta mira awor akinan ku den e último siman ya ta dos biaha ku tin backup den e área aki. Djaweps i ayera ta tin un backup grandi. Dus e situashon ta birando pió. Nos a haña na desèmber. Un karta kolektivo for di DOW a bai na diferente di e stakeholdersnan di horeca, partikularmente AFBA tambe haña uno. Nos a manda e karta, e komunikado akinan pa nos miembronan. Mi ta kere ku e karta ta duidelijk, e ta un laatste waarschuwing, pero ya ora kinan nos ta na juli, anto nos tin e laatste waarschuwing a tuma lugá na desèmber. Dus kiko a pasa entre desèmber ku awo? Nos no ta mira mehorashon. Nos a hasi apelashon kaba na nos miembronan, nos a manda diferente dokumento di konsientisashon kaba pa nos miembronan, dus di parti di nos miembronan awor aki nan nan tin e informashon korekto. Mi ta kere ku un hende ku ta hasiendo algo ku no ta bon, either e no sa, e ta oblivious di e fact di kiko ta ta forma korekto di di handle ku nan waste, òf e sa, e no òf anto e no ta wòri òf e no ta preokupá òf e ta pensa ku esaki no ta no ta importante. No ta solamente e gris ku ta bai den e sistema, sino nos ta haña nos ku e situashon tambe unda ku tur foreign objects ku ta wòrdu tirá den den basically tur kos ku ta end up den e sistema di riolering ku ta kousa e backup. Nos sa ku tin un un nos infrastructure ya no no tei no ta karga lokual nos tin akinan espeshalmente den e área aki. Dus ya e diferente kompanianan tur dia nan ta bibé i nan tin kaba nan apelashon na e departamentonan konserní pa loke ta e parti di e sistema mes. Lokual anos por hasi awor ta hasi un apelashon na esnan ku tin un restaurant pa nan ta konsiente di ku lokual nan ta hasiendo ta hasiendo daño no solamente na e área aki òf na un òf dos miembro, kisas bo bo por bira bo bo kara anto anto no wak, pero ta hasiendo daño na nos produkto Aruba. Pasobra e komentarionan ora bo ta wak riba diferente forumnan ta ku tin mal holó akinan, no por kana akinan, no por bin bich akinan, pasobra tin un mal tin un mal holó. Entonces ta mal propaganda pa nos isla. Dus mi ta hasi un apelashon, e informashon ta available na DOW. E informacion ta available cerca nos tambe. Por message nos ariba nos Facebook page of contact nos ariba via di nos website di AFBA Aruba. Nos por duna e informacion si bo no por si bo no tin esaki, pero e apelacion ta bay. Make sure cu bo tin bo grease trap, make sure cu bo ta bezig ta handle cu bo cu bo desperdicio na e forma corecto. Pasobra e ta afectando no solamente nos miembronan aki na na e area di Eagle, pero tambe e ta afecta gewoon full nos producto Aruba. Awor despues di e carta cu bo sa di december, bosonan a actua di biaha, informa boso miembronan, pero boso a pidi un reunion cu gobierno y departamento pasobra e area aki keda crece y infrastructura keda pega den su epoca ainda. Ta conversa riba esaki? Nos tin nos miembronan cu ta bezig directamente cu gobierno hopi scherp ariba esaki, dus nos ta keda den constant constant informacion of ya comunicacion cu nan. Dus e ta algo cu si ta constant, e ta awor aki nan na un punto cu ta casi manera un daily un daily task. E unico cos cu anos por bisa ta cu na e momentonan aki nan a wordo priminti cu esaki ta e ultimo aanmaning. Anos tambe awor ta pidi e departamentonan concerni pasobra anos como asociacion no por drenta y controla den e restaurantnan. Dus e ta. parti di konsientisá, e parti di pidi, e parti di informá, eduká, pero anos no por drenta den den kompania di niun hende, nos no lo deseá di drenta den kompania di niun hende kontrolá tampoko. Dus awor akinan si e task force konserní por bai na e restorantnan, mi ta kere ta importante semper pa bai ku e meta di eduká promé, di bisa tende bo tin akinan un wasbak ku no tin un grease trap, bo no tin un grease trap, unda bo haña un grease trap? Hopi hopi di di espesialmente den nos industria ta hopi esunnan ku ta ta sa kushiná i a lanta nan negoshinan mes for di nada i i kisas e informashon no a yega serka nan. Nos ke bai nos ta ga ervan uit ku e no ta wòrdu hasí inkonsiente pero e kantidat di gris ku tin den e sistema ta un kantidat hopi grandi. E no por ta biniendo for di un òf dos restorant chikitu. E ta biniendo di diferente kompania kolektivamente òf e ta biniendo di un otro área. I esaki pa nos, esaki ta un yamada general, please make sure ku bo ta bo ta handling ku e sistema di e forma korekto i tambe a yega momento pa e task force kumpli ku loke nan a manda den e karta na na desèmber pasobra nos tin miembronan ku ta sufri di esaki ku si ta kumpli tur dia ku nan ku nan ku nan sistema ta korekto i tòg nan tin ku deal ku ku e problema di holó i Ruminga, muskita, sangura, tur lokual ta bini despues di di esaki. Dus nos ta hasi un apelashon, kontrolá bo sistema, make sure ku bo tin kos en orde, si bo no tin informashon please busk'el, pero tambe di e task force hasi e kontrol. Pasobra bo no por manda un karta di menasa pero no ta no ta asumí e responsabilidat di kontrolá. E momento ku bo a kontrolá ku tur ta kontrolá, ku tur kos ta korekto, anto e orinanan si ainda tin e problema di holó bo por bai buska un otro kaminda. Pasobra nos mester di un solushon. Awor, nos ta kinan pará por nada. Nos ta entre La Cabana, Hermes de Mer, pasobra bo tin preokupashon di e restorantnan ku ta sirbi riba beach òf banda di pool ku holó ta afektando nan bishitantenan ku ora di kome. Kiko ta e efekto ku esaki ta hasiendo awor aki? Sigur ku sigur ku e ta un kos ku bo por imaginá, nan tin un loss of business grandi. Esaki ta algu ku ku no ta e no ta korekto. Nan ta kompanianan serio ku ta handle ku nan waste di e forma korekto. Anto e ora nan pa nan tin ku deal diariamente ku e situashon aki ku e complaint di guest te asta den nan pool area. Dus nos no ta papiando di di nan di e restaurant so, pero na e momento aki nan ya di parti di AFBA nos tin nos e restaurantnan ta miembro di nos asosiashon i nos ta komprende for di nan ku nan ta hasiendo tur lo posibel pa por haña un solushon pa e problema akinan i e ora nos tin ku support nan ku e apolashon aki. Basikamente e petishon ta pa tur komersiante, sea ta restaurant den hotel òf sea ta restaurant miembro di bosonan, no tira zeta den sistema si bo no tin e mashina adekuado pa esaki. Esaki ta korekto. E proseso ta e proseso ta uno konosí. Tin grease traps ku por vang op esaki. Suppose si tin uno den bo establesimentu, si bo no tin uno, please buska un i bo por contact e departamentonan concerní si bo tin mas pregunta of si bo mes ta bisa bo sa kiko mi ta sinti, mi ta sinti ku por ta mi mi no tine korekto, yama un hende pa bin bin wak, un kompania pa bin wak i pa duna bo un evaluashon si lokual bo ta hasiendo ta korekto of no. Esei tambe tin. Masha danki i nos ta keda pendiente pa boso. Masha danki pa e entrevista.